Halo sadayana, orang nengges meuli GoPro genep di Arab Saudi Jeddah. Ayo orang buka. Ieu teh GoPro hargana sekitar 1.600. Eta teh termasuk pajak. Bisa dilihat sini. GoPro Hero 6 Black, GoPro genep hidung. Nah bukanya bisa dilihat kabeh made in China. Tapi ya asli kabeh, hampir kabeh di seluruh dunia teh made in China. GoPro Hero genep 12 megapiksel 4K 60 high resolution, terus tilu suku 10 meter lah, kaki ditunjukkan di dia baterai charger ditunjuk di jero na ya kasih baterai charger yang lainnya story HDMI bisa pakai jeung komputer oge HDMI. Oke, sekarang bukanya. Soal bukan di sabing mulai dia bukan selayar miring. Dia ada sisi petunjuknya mereka buka di sini. Selesai. Ingat kamera sama. GoPro abang ini gebrakan namanya kita bisa buka gede kalau ini bisa ini kamera aja halus pisan orang ngevlog makainya dibanding demo harganya murahan di dia di balad ini tadi teh aku jalan orang tembok di buku panduana iya buku panduana dia buku panduana terbaca ya GoPro Care, you will break it, we will replace it. Kumana dipejetkan, kurang diganti ya. Nah gitulah terjemahan GoPro. Oke, ya stikernya kita GoPro aslinya langsung instruksinya dibaca terus mengenai po di YouTube lah simpel gitu mas. So jadi ya iya para nempelin sok di helm atau di mana terus gitu ya di baterainya nah orang nih seluruh baterainya ya 2 spare di para spare yang tadi itu gratis memori teh 32 GB gratis memori 32 GB ekstrim khusus jeung 4K action kamera paling halus jadi pengelek pemahan gitu kan pengheng di baterainya kurang lebih 2 harganya 125 real. Oke 25 real di baterainya asli ini di mungkin
gimana ya tadi tuh tahu sih. Nah iya bona margina teh jadi sakieu. Rencana mah di Arab aya pajak, enak gara-gara kebijakan aya pajak 5% pajak. Kesini di Indonesia 10% misalnya ada. Harganya kecil 1.800 sekian, terus 10 lah. Jadi nulis yang baterai, yang memori, yang kameranya. Ini baterainya, yang spare, GoPro, baterai GoPro, rechargeable baterai. Ini baterainya. Di bawah nu ti kamerana. Oke. Ya kamerana. Ini orang cobanya. Macaranya ya. Tutup. Buka. Dorong ke tukang. Dorong ke tukang. Jadi ya kameranya GoPro genep. Coba hurungkannya mana baterainya. Udah sawara geus dang mau goreng ati ampelang nah pisan tadi. Coba kan gimana? GoPro Hero orang upload video-video selanjutnya jalan-jalan orang di Arab Saudi. Oke, pantengin terus oke. Nuhun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.